Merhaba arkadaşlar. Daha önceden attığım bir videoda 4 yorumdan sonra cevaplayacağım diye video yayınlamıştım. Ve tabii ki de şu anda burada kenarda görüyorsunuz. Ve 4 yorum geldi. Şimdi sizinle onları cevaplayalım. İlk sorumuz, esprilerin en iyisi ne? Espri yapmayı seven biri olarak en iyi esprim zenginler et yer, fakirler hayalet arkadaşlar. Evet, ikinci soru. Eğer ben hamsiysem gerçek adım ne benim? Ne bileyim, ben herhalde H ile başlayan bir şeydir yani. Neyse, sonraki soruya geçiyorum. Neden komik videolar? Çünkü komik video yapmayı çok seviyorum. Böylece daha çok izleniyorum yani. Tuvalette genç bir kız içeri girdiği anda sıçtım. Bunun sebebi ne mi? Galiba bir hediye vermek istemiş. Bu yüzden mi yaptın kardeşim? Ah. Bu şu ana kadarki en komik ve en iyi soruydu. Cevabım şu. Oo.